Salbahe si Akira. Salbahe. Agay, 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 agay. Salbahe si Akira. Agay, agay, agay. Puta talaga, oh. Masakit talaga mga gato. Tang ina. Salbahe talaga, oh. Salbahe, salbahe, oh. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Salbahista talaga to. Napusa, salbahe. Salbahe, salbahe. Salbahe. Agay, agay. Puta. Salbahe talaga, tang ina. Grabe, oh. Agay, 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 puta. Napakasalbahista talaga nito. Salbahe, salbahe, salbahe. Salbahe ka. Salbahe ka, ha? Pakasalbahe mo. Ay! Puta talaga. Agay, grabe, oh. Ay, Diyos ko po. Grabe ka, salbahe. Hmm? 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 Harot? Sobrang harot? Sobrang harot? Ha? Sobrang harot? Oo, puta talaga. Oo, kinikit-kit talaga yung kamay ko. Sobrang harot, grabe. Sobrang harot, sobrang harot. Hmm? Hmm? Agay, agay! Putris talaga. Sobrang harot talaga, sobra. Hmm? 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 Tingnan nyo naman, guys. Grabe ka harot, guys. Naku, Diyos ko po. Grabe. Hmm. Hmm. Agay, putik. Ah! Pisit.